الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бакъ кквеялъулги, моцӀ кквеялъулги как. Цоги жиде жамагӀат суннатлъулел, суннатал какалдасан буго бакъ кквеялъулги, моцӀ кквеялъулги как. Ай, жалго суннатал какалха, разиги жамагӀат гьабун базе суннатаб бугеб. Гьеб гьезасан буго бакъги моцӀги кквеялъул как. Бакъ ккураб мехалъ ва гьединго моцӀ ккураб мехалъги, гьелъие балеб хасаб суннатаб как буго, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас гьеб кӀиялъего бан бихьизабураб. Гьаб какалъул бищун дагьаб къагӀида гьадинаб буха. Гьелъул бищун дагьаб, гьелъул ниятги гьабун, гӀадатияб кӀиго ракагӀаталъул как бай буго. Бищун дагьаб къагӀида. Гьелдалъун суннаталъул аслу тӀубаралъун вукӀуна, ай, аварагасул суннаталъул аслу абулаха, тӀаса суннат тӀаса бихьаралъун камилаб къагӀида гуроха, аслу щваралъун вукӀуна цинги. Амма хирияб къагӀида тараллъун вукӀуна. Гьелъул хирияб ва камилаб къагӀидаялъул бищун къокъаб буго гьаб хадуб бицараб. Гьанже камилаб къагӀидаги, камилалъул аднал камали абулаха, камиллъиялъул бищун гӀодобегӀан макъам буго, гьалаб сагӀаб бицунеб бугоха. Гьаб кинаб? Дица ният гьабуна бакъ кквеялъул яги моцӀ кквеялъул суннатаб кӀиго ракагӀаталъул как базеян абун, ниятги гьабун, как бухьила. Ва важагьтуги алхӀамги суратги цӀалун, важагьтуги алхӀамги суратги цӀалун рукугӀалде ина. Гьеб рукугӀги гьабун ворхидал, кӀиабизеги алхӀамги суратги цӀалун, кӀиабилеб рукугӀ гьабила. Гьаб буго гьалъул хаслъи гьаб какалъул, ва хъунчӀунго чияс бухьана гьаб, цеве бецараб ниятги гьабун бухьана, алхӀам цӀалана, сурат цӀалана, хабар Къул гьу, Къул агӀузу, лъалеб жо ханжи цӀалана, цинги сужда, рукугӀ гьабуна. Нахъа кверал чӀван рукугӀ гьабуна. Гьанже рукугӀалда тасбихӀги гьабун тӀаде ворхана, гӀодов инчӀого нахъеги алхӀам цӀалула, алхӀамалда хадуб суратги цӀалула, нахъеги рукугӀалде уна, кӀиго рукугӀ, хъунчӀохъего. Гьеб буго гьанже. Важагьтуги алхӀамги суратги цӀалун рукугӀалде ина, гьеб рукугӀги гьабун ворхидал кӀиабизеги алхӀамги суратги цӀалун кӀиабилеб рукугӀ гьабила. Гьелдаса ворхун хадуб суждаялде ина. КӀиябго суждаги гьабила. КӀиябго сужда, кӀиялдаго гьоркьов гӀодов чӀегун ва гьезул щибалъул лъалхъиги цӀунун, гӀодов чӀеги, кӀиялдаго гьоркьов гӀодов чӀеги, кӀиябго сужда гьоркьов гӀодов чӀеги гьабила, кӀиялъул лъалхъиги цӀунун ва гьелдалъун цо ракагӀат тӀубала. КӀиябго сужда лъугӀараб мехалъ цо ракагӀат тӀубала. Цинги эхедеги ворхун, гьединабго кӀиго алхӀамги кӀиго рукугӀги бугеб ракагӀат гьабила. ТӀаде ворхана, цӀалана алхӀам, цӀалана сурат, ана рукугӀалде. РукугӀ тӀубана, ворхана, нахъеги цӀалана алхӀам, цӀалана сурат, ана рукугӀалде. Гьанже гъваса тӀаде вахъун, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» гӀодове ана цинги суждаялде, кӀиабилеб ракагӀаталъул суждаялде, кӀиго суждаги гьабуна, аттахӀиятуги цӀалана. Цинги эхедеги ворхун, гьединабго кӀиго алхӀамги кӀиго ракагӀат гьабила. КӀиябго рукугӀалдасан ворхулаго, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абила, ворхун вахъун чӀедал, «Раббана лакал хӀамдуги» абила. Лъас абулеб къагӀидалаха. РукугӀалдаса эхеде вахъун, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абила, тӀаде щун хадуб абун, «Раббана лакал хӀамду» абила. Гьелъул ункъабго алхӀамалда цебе агӀузуги бахъила. АгӀузуги бахъила. АлхӀам цӀалулеб мехалъ, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абун цӀалила, цӀалулеб щихъ алхӀам. Гьеб буго гьелъул камилаб къагӀида. Камиллъиялъул бищун гъоркьияб къагӀидаха. Къокъ абунани, гӀадатияб кӀиго ракагӀат бан тезеги бегьула. Дица ният гьабуна бакъ кквеялъул кӀиго ракагӀат базеян, кӀиго ракагӀат бан. Гьединги гьеб буго гьелъул суннаталъул аслу щолеб къагӀидаха. Ай, аварагасул суннат тӀубаралъун вукӀуна мун камилго гьечӀонаниги. Камиллъиялъулги буго, цинги бищун гӀодобегӀанаб макъамгиха, камил тӀубараб макъамги. Камиллъиялъул бищун гӀодобегӀанаб макъам буго гьалагъадин бай. АлхӀамги цӀалун, дица ният гьабуна, цинги бакъ кквеялъул суннатаб как базейилан абун, кӀиго ракагӀат базейилан абун, бухьине бухьун, важагьту цӀалун, алхӀам цӀалана, сурат цӀалана, рукугӀ гьабуна. Ворхана, алхӀам цӀалана, сурат цӀалана, рукугӀ гьабуна. Ворхана, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» ана гӀодове. Ворханщинахъе «СамигӀаллагьу лиман хӀамидаги» абуна, «Раббана лакал хӀамду» абуна, алхӀам цӀалила цебе агӀузуги бахъана. Гьанже об кколеб буха гъоркь суждаби, цинги гӀодов чӀун вугеб мехалъ бугеб жо кӀиго ракагӀаталъул, тӀасе вахъун чӀеги рукугӀги ункъо ракагӀаталъул гӀадаб, гъодинаб как кколеб бохо. Гъоркье рахъ кӀиго ракагӀатаб, тӀасе рахъ ункъо ракагӀатаб гӀадаб, цинги гьединаб хаслъи кколеб бугеб какалъулха. КӀиго алхӀамги цӀалун щиб ракагӀаталда, кӀиго рукугӀги гьабун, гьедин кӀиго ракагӀат барабахъал ункъо алхӀамги ункъо рукугӀги кколеб ишха. Гьанже, гьеб буго гьелъул камиллъиялъе бищун гӀодобегӀанаб къагӀида. Бакъиги яги моцӀ кквеялъул какалъул бищун камилаб къагӀида, камилаб къагӀида. Бакъниги моцӀниги кквеялъул какалъул бищун камилаб къагӀидаялъе лъазе бокьани, гьединго, гьеб бокьани гьеб буго гьадинаб. Гьединго кӀи-кӀи вахъун чӀейги, кӀи-кӀи рукугӀги бугеб, кӀиго ракагӀаталъул как бала. ТӀоцебесеб вахъун чӀеялъул алхӀамалда хадуб тӀубанго соту Бакъарат цӀалила. Бакъарат бухъун лъер, алиф, лам, мим, залика китаб, унлъец байхьулаб, гьеб цӀалила. КӀиабилеб вахъун чӀеялъул гьеб сураталсан кӀинусго аят гӀанасеб жо цӀалила. Гьеб ккола сурату Алу ГӀимран ккола, Бакъараталъул кӀинусго аят гӀанасеб буго Алу ГӀимран. Лъабабилеб вахъун чӀеялъул гьелдасан, ай Бакъараталсан 150 аят гӀанасеб жо цӀалила. Гьеб ккола сурату Ниса. Ункъабилеб вахъун чӀеялъул гьелдасан 400 аят гӀанасеб жо цӀалила. Гьеб ккола сурату Ал-Маида. Бакъарат бугъан лъел кӀиго жузги хадуги бугеб, цинги сурат буго гьеб. Гьеб буго, гьел цӀали, гьел гьедигӀанасеб къадар цӀали буго камилаб къагӀида. Ункъого вахъун чӀеялъул тӀоцебесулъ Бакъарат, кӀиабилелъул Алу ГӀимран, лъабабилелъул сурату Ниса, ункъабилелъул Ал-Маида цӀалила, яги гьеб лъабалъулго къадаралда цогидал сураталъа цӀаланиги бегьула. Гьаб какалъул бачӀунеб ункъабго ракугӀалъул тӀоцебесеб ракугӀалъул тасбихӀ бачина. Гьанже рукугӀги ккечӀха, рахъун чӀегурин ункъо рукугӀ ккечӀха. Гьеб рукугӀалъул бачӀунеб тӀоцебесеб рукугӀалъул цӀалила, рукугӀалъул тасбихӀ бачина, сурату Бакъараталсан 100 аят цӀалулебгӀан заманаялъ. КӀиабилелъул 80 аят цӀалулебгӀан заманалъ. Лъабабилелъул 70 аят цӀалулебгӀан заманалъ, ункъабилелъул 50 аят цӀалулебгӀан заманаялъ. Гьебги буго киназулго гӀага-шаргаго. 100 аят цӀализегӀан, 100 аят цӀализегӀан заман, гӀемер заман инарищха, цинги гьелде гьедин гӀага-шаргаго гьедигӀан заманалъ тасбихӀ бачина, 80, 50, цинги 70, 50. Ай, кӀванагӀан халат гьабилаха. Гьаб какалъул суждаби халат гьариялъулъ, гьанже рукугӀалги бичӀчӀанаха, алхӀамги сура цӀал бичӀчӀана. Гьанже суждаби халат гьариялъулъ, суждаби халат гьарилищ, кин гьабилеб? ГӀалимзабазда гьоркьоб хилаф буго, ай, гьезул цинги цояца халат гьарилла абулеб, цояца гӀемер халат гьарилланан буго. Ва гьелъул бергьараб ва гӀемерисел гӀалимзабаз жиндие гьетӀараб буго халат гьаризе суннатлъулилан буго. Гьелги халат гьарила щибаб суждаялда тасбихӀ бачиялдалъун. КигӀан къадаралъ халат гьабилеб? Жинда цебесеб рукугӀалда гӀанасеб. Цинги тӀоцебесеб рукугӀ гӀанасеб къадар гьабила, 100 аяталъ гӀан къадар гьабилаха, къадаралъ халат гьабила тӀоцебесеб сужда. 80 аят цӀализегӀан къадаралъ халат гьабила кӀиабилеб сужда гьадинан. 50, 50-ха. ТӀоцебесеб рукугӀалда гӀанасеб, кӀиабилеб суждаялда кӀиабилеб рукугӀалда гӀанасеб, лъабабилеб суждаялда лъабабилеб рукугӀалда гӀанасеб, ункъабилеб суждаялда ункъабилеб рукугӀалда бачараб гӀанасеб заманалъ тасбихӀ бачизе суннатаб буго. Гьадин, гьаб как имамас халат гьабила, имамас жамагӀатан балебани гьадин базе суннатаб буго, гьаб как камилаб къагӀида гьаб букӀунаха. Гьанже гьеб халат гьабила, хадур ругел гӀадамал рази ругониги гьечӀониги. Паризаяб как, цинги халатан базе кканани, жамагӀаталъул разилъи къварагӀуна. Гьаб как халат гьабизе разилъи къварагӀунаро. Гьелдаги, фарзалдаги гьоркьоб батӀалъиги буго, щеха цинги паризаяб гьадинаб разилъи къварагӀунеб, гьалъие щай къварагӀунареб, гьелда гьоркьоб батӀалъи буго. Гьаб какалъул хадур балел гӀадамазул разилъиялде хӀажалъун гутӀелъул батӀалъи буго. Гьаб надираб как букӀин, гьаб буго цинги цӀакъ къанагӀат балеб какха. Ва халат гьаби, гьаб какалъе жинда Аллагьас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъеяв хирияв аварагасдасан гьелъие хасаб бачӀараб букӀинги гьедин аварагас гьадин халат гьабун бачӀун буго аб, цинги паризаяб каказул халат гьабугеян абун гӀалайгьиссалам аварагас, цинги гӀадамал тутизаругеян абун, гьаб гьадин буго. Бакъ кквеялъул ва моцӀ кквеялъул как суннатаб буго бихьиназе, руччабазе, рокъов вугесе, сапаралда вугесе, жамагӀат гьабун базе ва жинцаго цохӀо базеги. ЖамагӀаталда бараб ва кӀудияб масжидул жамигӀалде руссарабги хирияб буго. Херал ва куц берцинал гьечӀел руччабазеги суннатаб буго гьаб как имамгун жамагӀаталда базе. Куц бугел ва берцинал руччабазе рокъоб базе хирияб буго. Данделъанани руччаби жидеего жамагӀат гьабун базеги ва гьезул цоялъ цогидазе хутӀбагун вагӀза гьабизеги хирияб буго. Цо лъалей гӀадан йигониха. ЖамагӀат гьабун как балеб мехалъ, гьелда цебе цояс «Ас-салата жамигӀа» абун ахӀила. Гьеб буго суннатаб как жамагӀат гьабун балеб мехалъ, как ахӀи, паризаяб какалъе бугеб, как ахӀи гӀадаб жо буго суннатаб какалъе «Ас-салата жамигӀа». Бакъ кквеялъул как балаго имамас алхӀамги сураталги балъго цӀалила. Бакъ ккве бичӀчӀулеб гӀиллаялъ гӀоло къад букӀина, букӀинарищха? Цинги гьеб къад бугелъул имамас алхӀамги сураталги балъго цӀалила. МоцӀ кквеялъул как балаго гьел рагӀизарун цӀалила. МоцӀ ккве къаси букӀинарищха, гьеб рагӀизарун цӀалилаха. Имамас балъго цӀалулеб мехалъ, маъмумзабазги рекӀехъе лъалел суратал цӀалулел рукӀина. Гьез рагӀизабун цӀалулелъул гьесда гӀенеккила. Балъго, масала, къад имамас 40 аят цӀалулеб заманаялъ, цинги маъмумзабацаги жинда лъараб жо цӀалулел гъолги рукӀинаха. Гъос рагӀизабулев унари къаси мехалъ моцӀ ккун балеб букӀун, гъосухъ цӀалулел гӀенеккун букӀина. Гьаб как жамагӀат гьабун бараб мехалъ имамасе суннатлъула гьелда хадуб кӀиго хутӀба гьабизе, гӀидалъул какалда хадуб гьабулеб гӀадинаб. КӀиго хутӀбаги суннатаб буго гӀидалъул какалда хадуб гӀадин. ГӀидалъул хутӀбаялда цебе гӀадин, цоялда цебе ичӀго, харусалда цебе анкьго нухалъ «Аллагьу акбар» абиларо. Гьеб хутӀбаялда имамас гӀадамал нугьесизарила мунагьаздасан тавбу гьабиялде, цоцазул хӀукъукъал нахъе руссинариялде, цояца цоял тӀаса лъугьинариялде ва садакъа кьун, дугӀаби гьарун лъикӀал гӀамалазе гьесизарила имамас хутӀбаялда гӀадамал. Гьаб какалъе унезе черх чуризеги суннатаб буго. Малъал къунцӀун, махӀал гьарун, лъикӀаб ретӀел ретӀун, гьалъие къачӀадизе суннатаб гьечӀо. Гьаб какде басрияб рокъов ретӀулел ратӀлилъ рахъине беццараб буго, цинги гъоб Аллагьасде хӀелизе бугеб как бугелъулха. ЖамагӀат гьабун гьеб как балаго, кватӀун вачӀун имамас салам кьеялде нахъригӀарав чиясе жамагӀат щола. Гьаб какалъулъ цо ракагӀаталда жаниб кӀиго рукугӀ бугеб мехалъ, лъазе ккола кӀиябго ракагӀаталъул киналъул бугониги, тӀоцебесеб рукугӀалда хадув гъарав чиясе гьеб ракагӀат щола. Гьеб рукугӀ щвечӀони, гьелдаса хадубхун суннат нахъригӀаниги, гьеб ракагӀаталдасан щибго жо гьесие щоларо ва имамас салам кьелал камураб ракагӀат тӀаде бала. Щибго жо щоларел абураб жоха, ай ракагӀат гъуси. Нилъеца гъо, алда кӀиго бугелъулха рукугӀ, гьанже тӀоцебесеб рукугӀалда нилъер лъалаха имамасда хадув кватӀарав чи рукугӀалдасан имам ворхилалде хадув гӀунтӀанани, гъуси ракагӀат щола гурищха? Гьанже гьаниб кӀиго бугелъул, гьеб аслияб ракагӀат щвей щунгутӀиялъул, цинги хал гьабулеб рукугӀ буго гьаниб цебесеб рукугӀ. Хадусеб рукугӀалда щвеялъул, ялъун рукугӀалдаса ворхун хадув щве, авалияб рукугӀалдаса ворхун хадув щвеялъул, цинги гъуси ракагӀат щолалъун букӀунаро. КӀиабилеб вахъун чӀеялъулъ яги гьелъул рукугӀалъулъ нахъригӀаниги, имамас салам кьураб мехалъ тӀубараб ракагӀат бала, кӀиябго вахъун чӀей ва кӀиябго рукугӀги тӀубазабун. Гьелъ малъараб къагӀидала гӀолаха. Бакъ кквеялъул как борчӀун ккола, бакъ тӀубанго биччалалъун яги ккунго бугониги тӀехьиналъун. Ккунго тӀехьун инеги бегьулаха. МоцӀ кквеялъул как борчӀун ккола, гьеб тӀубанго биччалалъун яги гьеб ккунго бугониги бакъ баккилалъун. Ккураб куцалъ моцӀ тӀехьиналалъун гьелъул как борчӀун кколаро. МоцӀ тӀехьинги бакъ бакки батӀи жо бугелъулха. МоцӀ кквеялъул как борчӀун ккола бакъ баккилалъун гурищха? Амма ккунго буго куцалъ моцӀ тӀехьиналалъун гьелъул как борчӀун кколаро. Ай, гьеб базе суннатлъула. Бакъ баккичӀеб заманалъ. Как балаго, ккураб бакъниги моцӀниги тӀубанго биччанани, как рагӀалде щвезабила, тӀубазабун камилабун къагӀидалда бегьула, къагӀидалдаги бегьула. Амма гьеб мехалъ къокъ гьабун бигьа гьабизе суннатаб буго. Мала гъодин халат гьабун, о, бални лъугӀан заманалда жаниб биччанани, гьеб мехалъ хех гьабун базе суннатаб буго. Ризал накӀкӀазе нахъеги ун, гьелда хадуб щаклъи кканани, биччанадай, биччачӀодай абун, гьел асар гьабуларо. Ай, как базе суннатлъула. БоцӀ ккун букӀана, я бакъ ккун буго, накӀкӀалъ цинги битӀун как базе къимах накӀкӀалъ чӀана. Гьанже биччанадай, биччачӀодай мехалъ, бачӀа тиларо, накӀкӀаца бахчун абун базе бегьулахъ. Суннатлъула. Ккураб бакъ как бухьизегӀан тӀубанго биччани, как бухьизе бегьуларо. Ва бухьилалдего биччани буго, амма хутӀбаги вагӀзаги гьабизе суннатлъула. Гьеб биччаялдалъун как борчӀун кканиги хутӀба борчӀуларелъул, масала, как базе рагъа шарулаго толго биччана доб. Гьанже хутӀбаги гьабун лъугӀизабила как баларо. Бакъ кквей яги моцӀ кквей кинаб бугониги жо, цо хирияв чи хвей гӀадинаб жоялъе гӀоло букӀун жо гуро. Цо балагь бачӀинейила, цинги цоги цо шагьади гьадин жо лъугьунил аму цо жобал хъван букӀуна. Цо гӀадамаз аби букӀуна, гьеб гьедин гьелъие гӀоло буго жо гуро. Бакъ кквеялъе сабаб буго, дуниялалъул бакъ бугеб рахъалдаги, дуниялалъул гургина жо букӀиналъул бакъ бугеб рахъалдаги, бакъалдаги гьоркьоб моцӀги ккун, гьелъ бакъалъул нур бахчи. Бакъ дуниял сверун сверулеб бугеб моцӀ, бакъги гьадинаха, гьадин бакъги, гьадин дуниялги гьоркьоб моцӀ ккараб мехалъ, гьаб дуниял Бакъудехун буго рахъ, дуниялалъул бецӀ абула, амма гьеб буго бакъ кквелъе, гӀилла, бакъ цинги. МоцӀ кквейги буго, моцӀалдаги бакъалдаги гьоркьоб дуниялги ккун, гьелъ бакъалъул моцӀалда речӀчӀулел чӀорал рахчи. Къасимиха гьанихун, гьанин гьадин бугеб бакъги, цинги гьаниб бугеб моцӀалда гьоркьоб, дуниял сверун бугеб моцӀ, гьадин моцӀалда цебе дуниял ккараб заманалда, бакъул чӀорал речӀчӀуларо гъоб моцӀалда, гьебмехалда дуниялалъ гъоб бацула, гьелъ гъолда цинги бецӀлъула гъоб моцӀ. Гьеб буго моцӀ кквейин абулъ мужо, цинги астрономиялъул къагӀидалъха, цӀвабзазул гӀелмуялда рекъон, гьеб жо буго хилъи гӀиллаха. Жиго, гьеб буго лъул гӀилла гуро, бакъ моцӀ кквейин абураб жолъул, цинги хӀакъикъат гьагъаб жо буго лъул. Жиго, гъоб гӀуцӀарав чи Аллагь вугелъулха. Бакъ моцӀ кквеялъул сабаб, гьаб нилъеца бицараб жо букӀин лъарав чиясда ракӀалда ккезе бегьуларо, гьедин бугеб мехалъ ва гьеб къокъа заманалдаса биччалеблъиги лъалеб мехалъ, Аллагьасде тавбу гьабизе, гьардезе, хӀелизе, лъикӀал гӀамал гьаризе кӀанцӀиялъе магӀна гьечӀилан. А гьеб гӀадатияб цо цинги гӀуцӀи бугин, гьелда жаниб щинниги хӀел-хӀелизе щай кколеб жиги биччачӀого букӀуналъул, ва цинги моцӀги дуниял сверун сверулеб бугеб мехалъ, цинги бакъалда сверун сверулеб кӀиябгоги бугеб мехалъ, ва биччачӀого хутӀулеб жо гурелъул, Аллагьасда хӀел-хӀеделъул магӀна щибин, абу гъолъул жинда хадуб гъунин, ва щиб кин букӀун жоали, жинда бичӀчӀанин абун чи гьедин ккезе бегьуларо гьесда. Гьеб буго дагьабниги гӀакълу бугев чиясда бичӀчӀулеб мисал. Аллагьас бичӀчӀизабизе мисал буго гьеб, инсанасеги дуниялдаги бугеб рухӀ чӀаголъиялъеги, бакъалъул хинлъиги, нурги моцӀо канлъиги кигӀан хӀажат бугеб. Гъоб гъотӀаса босараб мехалъ, Аллагьас гъодинал гӀуцӀун буго гъоб, цинги гъоба цебеккун гъолъул нилъеда бецӀлъараб мехалъ, бакъалда цебе моцӀги ккун, дуниял бецӀлъун араб мехалъ, кигӀан къваригӀунеб жо нилъее гъоб бугебали, гъоб къад муха гъодинан бакъ гьечӀеллъун рукӀаралани нилъ кинан бецӀлъиялда рукӀине рукӀарали, ва хинлъиги, ва кинан жо цинги лъукъ къимат лъазе букӀине, гьелъие михьидора мисал буго гьеб цинги. Гьеб цинги цо мисал ханжи гьеб, цо магӀна хела жаниб бугеб. Цинги ва Аллагьасе бокьани ва гьесул халкъалда ццин бахъани, гьес гьеб нахъе босизе бегьулеблъиги лъазе бихьизабулеб жо буго. Нахъе босизе, цинги Аллагьас гьеб бакъалда сверун сверуллъун гьаб дуниялги, дуниялда сверун сверуллъун моцӀги, гьединго дов 10 хадуб, 12 мишда бугеб бакъалда сверун сверуллъун тел лъалелха гьал, лъида мишун чӀахӀиял гьал. Гьал кинабниги жо гьадин сверизарулеллъун, гъодин сверулеллъун, гъодин къуват гъода жанилъулев чиги. Аллагь гъодин гӀуцӀарав чи БетӀергьанлъидал, БетӀергьанлъидал нилъер Аллагьу жалла жалалугьу. Гъоб гӀуцӀи биххизабизе Аллагьас щибниги захӀмалъи гьечӀелъи бичӀчӀизе ккола нилъеда. ЦӀакъ загӀипав чи вуго инсан. Аллагьас аб гӀуцӀун буго куцалъул цо дагьаб макъ жола хадув гъураб мехалъ асда ккола кинаб жо хадув гъуравин абун. ХӀакъикъаталда гъоб гъодин сверизаби, сверулеллъун бугеб къуват гъоба жанилъураб, я цо миллиметр бакъалдехун гӀагарлъулареб, я рикӀкӀалъулареб. Цо ккураб къагӀидалда гъодин чанго миллиардал сонаца сверулеб къуват гъоба жанилъураб гъодин гъов сверизабулев вугев. Цинги гьеб кинабниги кверщел кодоб бугеб БетӀергьанлъидал нилъер вугев гъоб лъазе ккола нилъеда. Табаракаллази биядигьил мулку ва гьува гӀала кулли шайин къадир, Аллагьас Къуръаналда абун бугеб. Цинги ТӀадегӀанлъун вугелъанилаха БетӀергьан, аллази биядигьил мулку, жиндир кверщаликь бугеб кинабниги жолъул ханлъи. Гьесул кверщаликь бугеб жо бугоха кинабниги. Цинги гӀуцӀи инсанасдахъ бугеб жо бугоха, гъос кинан гӀуцӀун бугебали, гъосул гӀуцӀиялда цо-цо жол хадув гъола инсан. ТӀокӀав жиндихъ щиб бугеб жо бугев чи гурлъу гъоб, гъоб я гъоб сверулеб сверичӀезабизе, ялъунани гъоб цӀикӀкӀинабизе, я дагьабизе, я гъодинаб цоги сверулеблъун бугеб жо гӀуцӀихъе инсанас. Цинги гьесда бажаруларо. Цо бажарулеб жо буго Аллагьас кьуралъун бугеб жоялдасан мунфагӀат босизе, тӀокӀаб тӀад жо бажарулев чи гуро инсан. ЦӀад гьариялъул как. Цоги жидее жамагӀат суннатлъулел суннатал каканса буго цӀад гьариялъул как. Гьаб лъугьана ханлъер. Гьанже жамагӀат гьабун базе суннатлъулел как ккола цогиги цӀад гьариялъул как. ЦӀадал дагьлъун яги иццал къун лъималдеги гьелалдеги хӀажалъи ккараб мехалъ суннатаб буго цӀад гьариялъул как базе. Цо нухалъ бан къечӀони такрар гьабизеги. Ракъдалъи цӀикӀкӀун цӀадалде хӀажалъи ккедал имамас цин росдал агьлуялда амру гьабила лъабго къоялъ кӀалал кквезе. КӀалал ккве абун. Ва Аллагьасде мунагьаздасан тавбуги гьабе, цоцазул ккураб, бахъараб зулму батани, гьебги нахъе кье, цоцаздасан тӀасанги лъугьа, бажарараб садакъа-хайрат гьабун, лъикӀал гӀамалалги гьаре абун амру гьабила имамас цин лъабго къоялъ цебе. КьечӀеб закат батани, гьебги кьейин амру гьабила. ГӀадамаз закат кьечӀони, Аллагьас цӀад къотӀизабулилан абурал жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадисалги ругелъул. Имамас жинцагоги кквела росдал агьлугун цадахъ гьел кӀалал. Имамас абураб амруялдалъун росдал агьлуялда гьел къояз кӀал кквезе тӀадалъун лъугьула ва гьез гьел кӀалазе ниятал метералъе къаси гьаризе тӀалъула. Метер къоялъеха, метер къоялъ кӀал кквезе къасиго гьаризе тӀалъулаха. Ниятги паризаяб кӀал кквезейилан, кквезе абун гьабила. Ай, дица ният гьабуна метер кӀал кквезе цӀад гьариялъул паризаяб тӀобитӀун ТӀадегӀан Аллагьас. Цинги ункъабилеб къоялъги кӀалалги ккун, гьел къватӀире рахъина гӀалахалде, Аллагьасда цере гӀодоргӀанлъиялда ва хушугӀалда басрияб ратӀлилъ, хӀерун, гӀодоги бутӀруги къулун рахъина басрияб ратӀлилъ. Гьез цадахъ рачила кӀудиял чагӀиги, херал ва куц берцинал гурел руччабиги, лъималги боцӀиги. КӀудиял чагӀазул ракӀал тӀеренан рукӀуна, лъималазул мунагь букӀунаро ва гьезул дугӀа ва дугӀаялъе амин жаваб гьабиялде хьул бугеб букӀуна. БоцӀи щай бахъулеб абуни, ракъдаллъи боцӀуеги гӀаммаб балагь букӀиналъ ва гьезулги дугӀа букӀиналъул нилъеда лъачӀониги, цинги гьезие гӀолониги Аллагь гурхӀизеги букӀинарищха? Даракъутниясги ХӀакимицаги, кӀиявго хӀадисалъ имамзаби руго гьел, гьев кӀиясги жинда Аллагь разилъаяз бицараб хӀадисалда буго гьадинан. Гьез бицун буго, щвезабун буго нилъехъе, тӀахьазда хъван буго, цинги хӀадисалда тӀахьазда гӀалайгьиссалам Расул гьаб хадуб рехсараб хӀадис. Цо авараг жиндирго къавмгун къватӀиве вахъанила цӀад гьаризе. ГӀалайгьиссалам аварагас бицунеб буго, цере рукӀарал аварагзабазул цоясул хӀакъалъулъ. Цо пуланав авараг жиндирго къавмгун къватӀиве вахъанила цӀад гьаризе. Ва инагу гьев тӀаде кканила цо цӀунцӀралде, эхеде зодирехун, квачӀалги рорхун. Гьадин, одоб бихьанила аса цӀунцӀра гьадин квараг рорхун. Гьев тӀаде цинги квачӀал рорхун. Цинги гьес гьеб бихьидал цадахъ ругезда абунила: «Нахъе руссайин, гьагъаб цӀунцӀраялъе гӀоло нужер гьариялъе жаваб гьабунин», – абун. Цинги гъукъ цӀунцӀралъ гьарараб гьариялъ тӀубанин цӀад базе бугин нилъеца гьаризе цӀунги амуха. Баян абулеб тӀехьалда абулеб буго, гьев жинда салат-салам лъеяв Сулайман авараг вугилан ва гьеб цӀунцӀраялъ гьабураб дугӀаги гьаб бугила. Ва Сулайман аварагасул, гӀалайгьиссаламасул хаслъи бугонаха, духӀчӀаго лъаза мацӀ лъала гъосдаха. Гъоб цӀунцӀраялъ гьабулеб гьарулеб букӀараб дугӀаги гьаб бугила: «اللهم إنا خلق من خلقك، لا غنى بنا عن رزقك، فلا تهلكنا بذنوب بني آدم». Гъоб цӀунцӀралъ гьарулеб букӀана гьадинаб дугӀа: «Я Аллагь, хӀакъниго ниж дур халкъалдасан цо халкъ буго, махлукъ буго, БетӀергьан, ниж цӀунцӀрабиха. Дур ризкъиялдасан нижее гӀеги гьечӀо, ай дуца ризкъи кьечӀони ниж рочӀоларо, гьелдасан нижее къанцӀизе бакӀ гьечӀо, дур ризкъиялда хӀажатал жал руго ниж кутакалда. Дуца ниж гьалаг гьаруге Адамил лъималазул мунагьал сабаблъун». Ракьалда мунагь гьабулеб жо Адамил лъимал гурун гьечӀелъулха. Мунагь, цинги Адамил лъималаз гьабураб мунагьалъ гӀоло, БетӀергьан, дуца ниж гьалаг гьаругейилан гьарулеб букӀана гъоб цӀунцӀраялъ. Цинги гъолъие Аллагьасул дугӀаги, амин, ижабатги щун, жавабги щун, цинги гъоблъан Сулайман аварагас нахъе руссинаб нух гӀадамал. Цадахъ бачараб боцӀи цо рахъалдехун гӀадамасан батӀа гьабила. ЦӀад гьаризе араб бакӀалда гӀемер Аллагьасда хӀелун гьадезе ва гӀодизе беццараб бугелъул, лъимал жодого убусан ратӀа гьарила, гьелги гӀодилел рукӀине. Лъимал дурегӀан чӀун гӀодизе бачӀунелаца гӀодулеб хвел гьабизе лъикӀаб буго. Цинги Аллагьасда хӀинкъун гӀоди кутакалда беццараб мужа буго. Гьеб Аллагьас аварагас хӀадисги буго, мунго цохӀо гӀодичӀунани цадахъ данде-данде руссунги гӀодин, Аллагьасда хӀинкъунха. ГӀодичӀунани гӀодизе хвел гьабизеги цинги лъикӀаб буго. Цинги гьеб гӀалахалда имамас гӀадамалгун жамагӀат гьабун, цӀад гьариялъул как бала, гьаб хадур рехсараб куцалъ. Ният гьабила гьаха гьадинан. Дица ният гьабунда цӀад гьариялъул суннатаб кӀиго ракагӀаталъул как базе. Базе абун, ниятги гьабун, как бухьина ва гӀидалъул какалда релълъараб как бала. Гьаниб бала гӀидалъул какалда релълъараб как. Аллагьу акбар хадуб анкьго нухалъ, щуго нухалъха. Ва жадалда хадуб анкьго нухалъ Аллагьу акбар абила, ва гьезул щибаб кӀиголда гьоркьоб гӀидалъул какалъул абулеб рагӀабиги абила. Цинги агӀузу бахъун, алхӀамги цӀалун, гьелда хадуб сурату Къаф цӀалила. КӀиабилеб ракагӀаталъ гъодинги щуго нухалъ Аллагьу акбарги абила, алхӀамалда хадуб, Аллагьу акбаралда хадуб гьоркьоб, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар абулаха, цинги гъолда хадуб имамас къад икътарабат абураб сурат цӀалила. Салам кьун хадуб гъодинго гӀидалъул как гӀадин, кӀиго хутӀбаги, какалъул гӀадин кӀиго хутӀбаги гьабила. ГӀидалъул хутӀбаялъул тӀоцебесеб хутӀбаялда цебе ичӀго, кӀиабилеб цебе анкьго Аллагьу акбар абулеб бакӀалда гьаниб абила, гьединго тӀоцебесеб цебе ичӀго нухалъ, кӀиабилеб цебе анкьго нухалъ, أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه абуралъ мугеб рагӀаби абила Аллагьу акбаралъул бакӀалда. ХутӀбаялъулъ имамас гьаниб цӀад гьариялъул хӀакъалъулъ бицина. Аллагьасда хӀинкъиялъул, гӀадамазда гьоркьоб букӀунеб зулму-заралалъул хӀакъалъулъ вагӀза гьабила, гӀемер астагъфируллагь абила. ТӀоцебесеб хутӀбаялъулъ гьаб хасаб дугӀаги гьабила. ХутӀбаялда жаниб дугӀаги бугелъулха, Гьениб: «اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا غدقا مجللا سحا طبقا دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد والخلق من الأواء والجهد وسوء الحال والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والعري والجوع واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا». МагӀна: Я Аллагь, дуца нижее цӀад кье, нижер къеч хьезабулеб ва нижедасан къварилъиги борхулеб, лъикӀаб, ахир беццараб, бачӀин кьолеб, регьел гӀемераб, ракьалда гӀаммаб, ракьалда жанибе кколеб, тӀалъел гӀадин ракь бацунеб ва гӀамлъулеб, нижер хӀажат тӀубазегӀан даимаб, я Аллагь. Дуца нижее цӀад кье ва дуца ниж хьул къотӀарасан гьаруге, я Аллагь. ХӀакълъунго лагъзаздаги, лагъзадеридаги, шагьараздаги, халкъалдаги кутакаб ракъиялдасан, лъикӀлъи-дагьлъиялдасан, квешаб хӀалалдасан ва къварилъиялдасанги дуде гурони ниж зигардулареб кутак буго. Гьеб ракъи, гьеб къварилъи буго, я Аллагь. Дуца нижее тӀорщел бижизабе, дуца нижее гъвариялда рахьи чвахизабе, дуца нижее зобалъул баракаталсан цӀадги кье ва дуца нижее ракьалъул баракаталсан жоги бижизабе, я Аллагь. Дуца борхе нижедасан къварилъиги, ретӀел гьечӀолъиги, ракъиги ва дуца нижедасан борхе балагьалсан, дуца гурони борхуларелъун буго жо, я Аллагь. ХӀакълъунго нижеца дудасан мунагьал чуре тӀалаб гьарула, мунагь чурен гьарула, хӀакълъунго мун ватарав вуго гӀемер мунагьал чурулевлъун. Дуца биччай цӀад нижеда тӀад тӀатӀала гьарзаго гӀемераб. Гьеб буго гьаб дугӀаялъул магӀнаха. Цинги кӀиабилеб хутӀба байбихьугун дагьаб заманасан къиблаялдеги вуссун, гӀадамазехун мугъги сверун, рагӀизабун ва балъгоги Аллагьасе гӀемер гьари дугӀа гьабила. КӀиабилеб хутӀба, какги бан кӀиабилеб хутӀба гьабулев чи вуго, гьаца гьадинго гӀемер дугӀа гьабила. Имамас дугӀа рагӀизабун гьабулеб мехалъ, гӀадамаз квелалги рохун, гьезул мугъал рахъал эхедехунги ккадун гьадинан гьесда дугӀаялда амин абила. Гьез балъго дугӀа гьабулеб мехалъ, гьезги балъго дугӀа гьабила. Гьениб гуребги, дугӀа гьабулаго балагь тӀаса борхеян Аллагьасда гьарулеб бугони, кверазул мугъал рахъал эхедехун гьарила. Кинаб бугониги нигӀмат гьарулеб мехалъ, гьезул чехьал рахъал тӀадехун кквела. Гьедин гьабизе суннатаб буго. Нилъеда сагӀат бугеб балагь борхеян гьарулеб мехалъ, гьадин мугъал рахъ эхеде буха. ЦӀад гьарулеб бакӀалда гьабизе рекъараб дугӀаялдасан рикӀкӀараб буго гьаб дугӀаги: «اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا. اللهم فامنن علينا بمغفرة ما قارفناه وإجابتك في سقيانا وسعة في رزقنا». МагӀна: Я Аллагь, дуца нижеда амру гьабуна дуде гьарейилан. Дуца нижее къотӀиги гьабуна дуца жаваб гьабилилан. Гьалеха нижеца гьарулеб буго, БетӀергьан, дуда, дуцаго амру гьабураб гӀадин. Жавабги гьабе, Аллагь, дуца нижее дугӀаялъе дуцаго къотӀи гьабураб гӀадин. Я Аллагь, дуца нижеда цӀад гьабе нижеца гьарурал мунагьал чуриялъун. Дуца нижее жаваб гьабиялдалъунги, нижее цӀад кьеялдалъунги ва нижее ризкъиялъулъ гӀатӀилъи гьабиялдалъунги. БакӀ-бакӀалда абизе хирияб буго, цоги гьеб дугӀа гьабулеб бакӀалда гьадинал рагӀаби: «اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Абураб гьеб цоги дугӀагиха. Я БетӀергьан, дуца нижее дуниялалдаги кье лъикӀлъи, ахираталдаги кье лъикӀлъи, дуца гӀазаб, жужахӀалъул цӀаялдасанги дуца ниж цӀуне, БетӀергьан, абураб магӀна буго цогиялъулха. Аллагьасде гьари дугӀа гьабулаго лъикӀаб буго щивас жинцаго ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабураб лъикӀаб гӀамалалъун, гьеб гьоркьоб ккун, гьесда гьаризе. Аллагьас гьарулеб мехалъ: «Я БетӀергьан, дица пуланаб гьабураб жо дудаса къабулаб батанани, лъикӀаб жоха щиб бугони лъица гьабураб жо, гьелъие гӀоло гурхӀел», амма гьедин гьабизе. Гьединго рекъараб буго лъикӀал Аллагьасул вализабазулъун, гьел гьоркьоб ккун, Аллагьасул жавабалде нух балагьизе. Гьедин хъвалеб буго МухӀаммаду Щирбинияс «Мугънил МухӀтаж» абураб тӀехьалда ва имам Рамалияс «Нигьаяталдаги» ва гьелгурелги фикъгьиялъул кӀудиял гӀалимзабазул тӀахьазда хъвалеб букӀуна, нилъер Аллагьасдасан бугеб хӀажат Аллагьасда гьарулеб мехалъ, пуланав валиясе гӀоло, Аллагьасул аварагасе гӀоло, цинги абун лъикӀал гӀадамал гьоркьоб ккун, гьеб гьедин гьаризеги суннатаб къагӀида буго. Гьез гьелъие далилги бачунеб буго, ГӀумар асхӀабас цӀад къотӀун ракьалъе ккараб мехалъ, ГӀабдул-МутӀалибил вас ГӀаббас, жинда Аллагь разилъаяв, гьоркьов ккун, гьев василалъун гьавун Аллагьасда гьарун гьабураб дугӀа, имам Бухарияс бицараб. اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم فتسقينا، وإنا نتوسل إليك اليوم بعم نبينا صلى الله عليه وسلم فأسقنا فيسقون. Абураб хӀадис буго Бухариялда. МагӀна, я Аллагь, хӀакълъун ниж рукӀана, нижеца нижер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьоркьов ккун дуде гьарулелъун. Гьебмехалъ дуца нижер цӀадги кьолаан. Ва хӀакълъун нижеца жакъа нижер, жакъа жинда салат-салам лъеяв аварагасул имгӀал гьоркьов ккун дуда гьарулеб буго, кье дуца нижее цӀад. Гьедин гьарараб мехалъ Аллагьас гьезие цӀадги кьолаанилан. Гьединго хъвалеб буго Ибн ХӀажарас, ТухӀфаталда абул тӀехьалда гьес гьениб цӀикӀкӀизеги гьабулеб буго, Закариял Ансариясдасан босун, МугӀавият абулев асхӀабас, разияллагьу гӀангьуяс, Язид бин Асвад абулев асхӀаб гьоркьов ккунги, гьесдалъунги шафагӀат тӀалаб гьабун, гьабураб дугӀа бугила цинги, гьадинан абураб: «اللهم إنا نستسقي بخيرنا وأفضلنا، واللهم إنا نستسقي بيزيد بن الأسود». Я БетӀергьан, дица цинги, гьанже рацӀцӀал махънелцин. «يا يزيد، ارفع يديك إلى الله تعالى». فرفع يديه ورفع الناس أيديهم، فثارت سحابة من المغرب كأنها ترس، وهب لها ريح فسقوا حتى كاد الناس ألا يبلغوا منازلهم, абун бицун буго Ибн ХӀажар ал-Гьайтамияс, ТухӀфаталдаги, гьаб лъугьа-бахъин. МагӀна щиб гьелъул? Я Аллагь, нижеца цӀад гьарулеб буго нижер бищун лъикӀасалъун ва нижер бищунго хириясалъунги. Я Аллагь, нижеца цӀад гьарулеб буго Асвадил вас Язидидалъун. Асвадил вас Язид, гьесдалъун гьев гьоркьов ккун гьарулеб буго Аллагь дуда. Я Язид, борхи кӀиябго квер Аллагь, ТӀадегӀанав Аллагьасе, гьес абун абулеб буго цинги, асха гьаре, Язид, дуца абунха. Гьес ккурал рохана, гӀадамаз ккурал рохана, ва гьез дугӀа гьабидал магърибалъул рахъалдасан багъарана цо гьитӀинабго накӀ, ва гьебги кӀодолъун бачӀун пуна гьуриги, ва гьезие цӀадги бана, гӀадамазе жодого рукъзабазе щвезе захӀмалъул, рокъоре лъезе захӀмалъул гӀанасеб цӀадги банил абунха. Цинги хутӀба гьабулев чи хатӀиб дугӀа гьабун лъугӀараб мехалъ, гӀадамаздехунги вуссун, Аллагьасе тӀагӀаталде гьелги гьесизарун, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасде ва гьесул агьлуялде салатги битӀун, муъминина-муъминатазе дугӀаги гьабун, ахиралда цо яги кӀиго аятги цӀалун, «أستغفر الله لي ولكم»ги абун, рещтӀина хутӀба гьабулев аса. Имам кӀиабилеб хутӀба гьабулаго дугӀа гьабизе къиблаялдехун вуссараб мехалъ, тӀад ретӀун бугеб чухъаниги халгӀатниги сверизабун зеги суннатаб буго. Гьеб сверизабичӀого тезе карагьатаб буго, гӀузру гьечӀони. ХалгӀаталъул кваранаб рахъ квегӀаб рахъалдехун, квегӀаб рахъ квараналдехун, гъоркьияб рахъ тӀадехун, тӀасияб гъоркьехун рахъ гъоркьехун сверизабила. Гьедин гьабиялъул хӀикматлъиги буго халкъалда бугеб ракъдаллъиялъул, къварилъиялъулги хӀал гӀатӀилъиялде буссине ва гьеб хисизе пал тӀами, пал гьабил. Амма ай, гъодинан цинги тӀай-тӀамун жо бегун сабахъун, гъодин гьабизеги бихьизабун буго, гьанже гъозда бугеб квешаб хӀал хисизе букӀина, гъос гъоркье хисараб киниги. Гьеб халгӀат гьедин сверизабун бигьаго бачӀунеб къагӀидаги буго, гьаб хадур рехсараб къагӀидаха. ХалгӀаталъул гъоркьияб кваранаб рахъалда бугеб рагӀал нахъасан бегьун квегӀаб квералъ кквела ва гьелъул квегӀаб рахъалда бугеб бокӀон гьединго нахъасан бегьун кваранаб квералъ кквела. Цинги кӀиялго рачун квегӀаб кодоб бугеб халгӀаталъул кваранаб рагӀал квегӀаб гъажалда лъела, кваранаб кодоб бугеб рагӀал бокӀон кваранаб гъажалда лъела. Гьедин гьабураб мехалъ, цинги халгӀаталъул кваранаб рахъ квегӀаб рахъалде, квегӀаб рахъ кваранаб рахъалде, гъоркьияб рахъ тӀадехун, тӀасияб рахъ гъоркьехун буссуна. Имамасда цадахъ гӀадамазеги суннатаб буго тӀад ругел чухъаби сверизаризе ва гьел гьедин сверизарухъе тезеги рокъоре щун ретӀел бахъизегӀан. ЦӀад балеб мехалъ тӀасан ретӀел бахъун гьеб черхалда щолелдухъ гӀаврат бихьиларедухъ загьир гьабизе суннатаб буго, хасго лъагӀалил цеце цӀадалъе гӀаврат бахчараб къагӀидалдаха бугони, цӀад чодезе суннатаб буго, биччизе суннатаб буго. ЦӀадги гьарун, гьебги бан, иххал лъарал чвахидал, гьенир чодезе ва каки чуризеги суннатаб буго, квачалъул заралда хӀинкъи гьечӀел чагӀазе. والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.